Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэларащ. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зи цӏэ Тхьэуэ закъуэм и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ щӏыдодзэ. Аргуэру зэ зы пщыхьэщхьэ лъапӏэ, зы жэщ лъапӏэ мыпхуэдэу дызыхуэзгъэза, дыуэршэрыну ӏэмал къыдэзыта ди Тхьэ закъуэм кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэшхуэ худощӏ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ псалъащхьэ хэхаурэ къыщыкӏуэ дэ цӏыхухэр, дэ мусульмэнхэр нэхъ зыхуэсакъыпхъэ ӏуэху нэхъыщхьэхэм тепсэлъыхьыну ди мураду аращ, Тхьэм жиӏэмэ, къыдэхъулӏэу щыту щытмэ. Аращи, пэублэ хуэтщӏын Къурӏэн лъапӏэм дэ цӏыхухэм сыт щыгъуэ зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ, дунейм дытетыхукӏэрэ цӏыхугъэ зи цӏэ, Тхьэуэ закъуэм къытфӏища цӏэ, и цӏэр зетхьэу мы дунейм дытетыхукӏэрэ дызыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэхэм Тхьэм жиӏэмэ пэублэ хуэтщӏынщи, дытепсэлъыхьынщ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Къурӏэн лъапӏэ, Аллаху Тэхьэлам и тхылъ лъапӏэ. Дэ цӏыхухэм икӏи мы дунеягъэмкӏэрэ, икӏи ахърэтымкӏэрэ мамырыгъэ щыдиӏэм папщӏэкӏэрэ дызытетыпхъэ ӏуэхугъуэхэр къыщыкӏуауэ мис апхуэдэу щытщ. Тхьэуэ закъуэм дэхэр дызыхуэсакъыу икӏи мы дунейм мамыр дыщыхъум папщӏэкӏэрэ, икӏи ахърэтым и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм мамырыгъэ щыдгъуэтын папщӏэкӏэрэ дызыхуэсакъын хуей ӏуэхугъуэхэр Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏым къыщыкӏуаурэ мис апхуэдэурэ щытщ. Аращи, мис абыхэм япэ дыдэ Тхьэ лъапӏэм цӏыхубэм зыкъызэрыдигъэщӏа ӏуэхугъуэр, пэжкъэ, щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ. Адэ блэкӏа ди уэршэрхэм, ди дэрсхэм дытепсэлъыхьауи щыта. Аращи, япэ дыдэ цӏыхубэм, цӏыхугъэм, мис мы дунейм Тхьэуэ закъуэм зыкъызэрыдигъэщӏа щытыкӏэр еджэн ӏуэхуращ, гъэсэныгъэ ӏуэхуращ. Тхьэуэ закъуэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым япэ дыдэ зыкъызэригъэщӏа ӏуэхугъуэр мис аращ. Аращи, дэтхэнэ зы мусульмэнмикӏ, ирецӏыхухъу, ирецӏыхубз, иребалигъ, иресабий, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыжиӏам хуэдэщи, гущэм щыщӏэдзауэ мащэм пщӏонтӏэ жыхуиӏам хуэдэу, цӏыхум и ныбжьми емылъытауэ, и хъугъуагъми и бзыгъагъми емылъытауэ, здэщыӏэ щӏыпӏэми емылъытауэ, щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ ӏэмал имыӏэу яужь итын зэрыхуейр япэ дыдэ Аллаху Тэхьэлам дэхэм унафэ къытхуищӏа ӏуэхугъуэм ипэ дыдэ иту къакӏуэр аращ. Абы дызэреджэр сыт? Цӏыхум, мусульмэным ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэ жыхуиӏэм. Цӏыхум и гукъыдэжым емылъытауэ абы дэ фарзкӏэрэ доджэ. Аращи, цӏыхубэм япэ дыдэ дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм зыкъызэрытхуигъэзар, унафэу къытхуищӏар, зыкъызэрыдигъэщӏа щытыкӏэр мис а щӏэныгъэмрэ мис а гъэсэныгъэмрэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, ди ныбжьми емылъытауэ зэрыжытӏащи, сыт хуэдэ ныбжь димыӏэу щыту щытмикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, щӏэныгъэ ӏуэхумрэ гъэсэныгъэ ӏуэхумрэ зэикӏ ӏэпэдэгъэлэл тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зэикӏ ӏэщӏыб тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Аращи, гущэм щыщӏэдзауэ мащэм пщӏонтӏэрэ дихьэжыхукӏэрэ, мис а щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ я ужь димытынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Цӏыху дэхуэхарикӏ, лъэпкъ дэхуэхарикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, щӏэныгъэкӏэ дэхуэхарауэ аращ. Нтӏэ, аращи, цӏыхум икӏи дунеягъэмкӏэрэ, икӏи ахърэтымкӏэрэ мамырыгъэ игъуэтын папщӏэкӏэрэ, илъагъун папщӏэкӏэрэ, мис мы гъащӏэм пэублэ зэрыхуэтщӏын хуей ӏуэхугъуэр гъэсэныгъэращ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, дэхэм къытщӏэхъуэ ди щӏэблэхэм, Алыхьым жиӏэмэ, дэ къыддэплъеин папщӏэкӏэрэ, дэхэм ди япэм ит нэхъыжьыфӏхэм, пэжӏэ, абыхэм дэхэм дагъэлъагъу щапхъэ дахэхэри къатщтурэ, дэ езым къытщӏэхъуэ щӏэблэм щапхъэ дахэ едгъэлъагъуфу мис мы дунейм дытетын хуейуэ аращ, Алыхьым жиӏэмэ. Сыт ар зэредгъэлъагъунур? Зэрыжытӏащи, гъэсэныгъэ, щӏэныгъэ. Зэдгъэщӏэ закъуэкӏи ирикъур. Япэкӏыщӏэ щӏэныгъэр дэ езым зыхэтлъхьэн хуей, япэкӏыщӏэ гъэсэныгъэр дэ езым зыхэтлъхьэн хуей. Мис ар дгъэзэщӏэн хуей. Дгъэзэщӏа иужькӏэри зымыщӏэхэм дэхэм ди яужькӏэрэ къыткӏэлъыкӏуэ ди щӏэблэхэм гъэсэныгъэ дахэмрэ щӏэныгъэ дахэмрэ бгъэдэтлъхьэн хуейуэ дэтхэнэ зы адыгэмикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ ди къалэну зэрыщытыр зэикӏ зыщыдмыгъэгъупщэ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, икӏи цӏыхум гъэсэныгъэ езытым, гъэсэныгъэ къыдбгъэдэзылъхьэм, щӏэныгъэ къытхэзылъхьэхэм хуэфащэ пщӏэр едгъэгъуэтын хуей, Тхьэм жиӏэмэ. Иджырей зэманым тӏэкӏу а ӏуэхугъуэр дэхуэхауэ щытщ. Япэ блэкӏа зэманхэм икӏи щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум пщӏэ нэмыс дэлъу щыта, икӏи ирагъаджэхэм я ӏустазхэм пщӏэ нэмыс хуащӏу щыта, пщӏэшхуэ хуалэжьу щыта. Алий радиаллаху анхьым жиӏауэ щытакъэ апхуэдэу, Сэ зы хьэрф сэзгъащӏэм, зы хьэрф сэзгъащӏэм илъэс плӏыщӏкӏэрэ сыхуэпщылӏынт, жиӏэри щӏэныгъэм мыхьэнэуэ, щӏэныгъэм пщӏэу иӏэр, гъэсэныгъэм пщӏэу иӏэр мис мыпхуэдэу къыхигъэщауэ щыта. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа Алий радиаллаху анхьэм. Аращи, щӏэныгъэ ӏуэхукӏэрэ, гъэсэныгъэ ӏуэхукӏэрэ ди япэхэм итхэм абыхэм пщӏэ нэмысышхуэ яхуэтщӏын хуейщ икӏи яхуэфащэ, икӏи къалэжь. Тхьэуэ зи закъуэм жиӏащ икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащ ар икӏи мыпхуэдэу. Цӏыхухэм я нэхъ угъурлыр, я нэхъыфӏыр, я нэхъыфӏ дыдэр Къурӏэн еджэкӏэ зэзгъащӏэр, абы итӏанэ зымыщӏэхэм езгъащӏэр, жиӏэри мис мыпхуэдэу къыхигъэща. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Къурӏэн щыжытӏэм и деж Къурӏэным и кӏуэцӏым зэрыжытӏащи, нэщӏ нэмэз закъуэкъым, мы дин ӏуэхум теухуауэ мы дызытепсэлъыхь гуэныхьти, хьэрэмти, хьэлэлти, екӏути, емыкӏути жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэ закъуэкъым Къурӏэн лъапӏэр зытепсэлъыхьыр. Къурӏэн лъапӏэр гъащӏэми, дунейми, уэгуми, уафэми, гъащӏэ зэрекӏуэкӏми, хьэрэмми, хьэлэлми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мы дунейм и кӏуэцӏкӏэрэ дэхэм къэдгъэсэбэп сыт хуэдэ щӏэныгъэми топсэлъыхьыр. Тарихъым, тхыдэм и дей къыщыщӏэдзауэ бзэми, адэкӏэ географие, джографие жыхуэтӏэ физикми, химиями, математикми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, анатомиеми, уэшхми, уэсми, дыгъэми, вазэми, мазэхэми, мыдэ щӏэныгъэ жыхуэтӏэу къыдгурыӏуэ сыт хуэдэ щӏэныгъэми тепсэлъыхьу апхуэдэу щытщ Къурӏэн лъапӏэр. Иджырей зэманым ди щӏэныгъэлӏхэм ар нэхъри нэхъ зыпкърахыжурэ, нэхъри нэхъ гурыӏуэгъу ящӏурэ ди пащхьэм къралъхьэжу щыту аращ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, щӏэныгъэм яужь итым, гъэсэныгъэм яужь итым егъэлеяуэ пщӏэ нэмысышхуэ хуэфащэщ икӏи къелэжьи, мис ар абы хуэдлэжьын хуейуэ дэтхэнэ зы цӏыхуми ди къалэну щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Фӏэкӏа, иджырей зэманым хуэдэу щытын хуейркъым. И гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ зы мазэ зэман хуэзымыгъэкӏуэдыфам, зы илъэс зэман тезымыгъэкӏуэдыфам, псори къызогъанэри, зы жэщ зы махуэ щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ зэман тезымыгъэкӏуэдэфам, и гъащӏэр щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ хэзылъхьахэм хужаӏэн ягъуэтрикӏ, ар хьэдэгъуэдахэщ, ар емыкӏущ, ар икӏи гуэныхьу, икӏи гуэныхьышхуэу щытщ. Аращи, дызыхуэсакъын хуейщ, жиӏэм. Аллаху Тэхьэлам дэ цӏыхубэм япэ дыдэ къытхуищӏа фарз къалэныр щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэщи, Алыхьым жиӏэмэ, ӏэмал имыӏэу мис абы дылӏэжыхукӏэрэ, мы дунейм дытетыхукӏэрэ фейдэ, дахагъэ, фӏыгъэ, гуапагъэ къызыбгъэдэкӏын, къызыхэкӏын щӏэныгъэр дэри дгъуэту икӏи ар дгъэзащӏэу икӏи дэхэм къыткӏэлъыкӏуэ ди щӏэблэм еттыфу мис апхуэдэу дунейм дытетын хуейуэ аращ икӏи ар дэтхэнэ зыми ди къалэнщ. Дэ адыгэм диӏэщ пэжӏэ, псым и пэр зэрыжэращ, и кӏэрикӏ зэрыжэр жеӏэрикӏ. Аращи, дэ къыткӏэлъыкӏуэ щӏэблэм едгъэлъагъу гъуэгуращ дэ ди щӏэблэрикӏ зытеувэнур. Аращи, мис абыхэм сэбэп яхуэхъун ӏуэхугъуэхэр мис а ди щӏэблэм къызэднэкӏыфу мис апхуэдэу дунейм дытетын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Жиӏакъэ апхуэдэу Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым Зи цӏэр фӏыкӏэ кърезыгъэӏуэфу дунейм ехыжар мылӏа хуэдэщ, жиӏэри мис апхуэдэу тепсэлъыхьащ. Аращи, сытым хуэдэу пашэ куэд, сытым хуэдэу щӏэныгъэлӏ куэд, сытым хуэдэу тхьэмадэ куэд диӏэ дунейм зэрехыжрэ илъэсищэ бжыгъэ ӏэджэ хъуарэ пэт нобэ къыздэсым абыхэм я цӏэхэр дэхэм къытхуагъэна дахагъэмрэ фӏыгъэмрэ щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ теухуауэ нобэ къыздэсым я цӏэр фӏыкӏэ къитӏуэфу мис апхуэдэ дунейм дытетщи, мис а зи цӏэр фӏыкӏэ къраӏуэфу дунейм ехыжахэм хуэдэу дэхэми ди щӏыбагъымкӏэрэ ди цӏэр фӏыуэ къраӏуэфу мис апхуэдэ дунейм дытетын хуейуэ аращ. Дунейм дехыжа иужькӏи дэ щхьэкӏэрэ зы дахагъэ, зы фӏыгъэ, зы гуапагъэ жедгъэӏэфу. Мис апхуэдэ щӏэныгъэрэ, мис апхуэдэ гъэсэныгъэрэ къызэднэкӏын адыгэ, къызэднэкӏын мусульман, къызэднэкӏын цӏыху дэтхэнэ зыри Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, ӏэпэдэгъэлэл тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Сыт хуэдэ зэман нэхъри нэхъыбэ дыдэу, нэхъыбэ дыдэу, мис иджырей зэманым егъэлеяуэ куэд дыхуэныкъуэу щытщ, мис а щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ар икӏэщӏыпӏэкӏэ зыхэлъхьэжынрэ, ар зыгъэзэщӏэнрэ, ар и щӏэблэм къыхуэзгъэнэжынрэ Тхьэм дищӏыну дэтхэнэ зыми солъэӏур. Мис ар къалэн нэхъыщхьэ зыхуэзыщӏыжыфын цӏыху Тхьэм дэтхэнэ зыри дищӏ. Аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам япэ дыдэ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зыкъызэрытхуигъэза ӏуэхугъуэр щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэщи, мис а ӏуэхугъуэм дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Цӏыхур зыгъэщӏэращӏэ, цӏыхур зыгъэдахэ зы фащэи щыӏэркъым щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ хуэдэ. Цӏыхум щэн дахэ иӏэмэ, цӏыхум хьэл дахэ иӏэмэ, аращ цӏыхур зыгъэдахэр, зыгъэщӏэращӏэр. Икӏи бегъымбар лъапӏэм жиӏащ апхуэдэу. Зы адэ-ани щыӏэркъым и быным щэн дахэ хилъхьа нэхърэ нэхъыфӏу абы и щӏыбагъымкӏэрэ гъэщӏэгъуэну е зы мылъку хуэдэу зыгуэрэ къэзгъэнэфын жиӏауэ мис апхуэдэу тепсэлъыхьащ. Аращи, зы цӏыхуи дыщыӏэркъым, зы адэ-ани дыщыӏэркъым ди быным къыхуэдгъэнэну а мылъку нэхъ дыдэр мис а щӏэныгъэмрэ мис а гъэсэныгъэмрэ Тхьэм жиӏэмэ. Цӏыхур зыгъэщӏэращӏэр фащэ нэхъ дахэ дыдэр мис аращ. Девгъэгупсысыт зэ, дэ адыгэм теплъэкӏэ иджы адыгэ фащэр жыдоӏэри мис апхуэдэурэ дуней псоми дыкъащӏэу, дыкъацӏыхуу, ди фащэм и дахагъэм теухуауэ цӏэрыӏуэу дызэрыщытыр. Алыхьым фӏыщӏэ худощӏ абы теухуауэ икӏи. Мис а фащэ дахэм и лъабжьэм щэныгъэ дахэ, щэн дахэ, хьэл дахэ къыкӏэщӏэдгъэувэжыфу щыту щытмэ, девгъэгупсысыт, мис а ди фащэр нэхъри нэхъ гъэщӏэрэщӏа зэрыхъунур Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, Аллаху Тэхьэлам унафэ къытхуищӏа мис а еджэн ӏуэхур, мис а щӏэныгъэ ӏуэхур. Мис а гъэсэныгъэ ӏуэхур Тхьэм жиӏэмэ, зэикӏ, ауэ зэикӏ ӏэпэдэгъэлэл дывмыгъэщӏыр Тхьэм жиӏэмэ. Псори зыхуэкӏуэжыр ара? Щӏэныгъэ димыӏэмэ, гъэсэныгъэ димыӏэу щыту щытмэ, сыт дэ мыхьэнэу диӏэр? Зы цӏыкӏу мыхьэнэ диӏэркъым. Зы къэмынэу зыдекӏуэлӏэжыр мис аращ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏи, сыт хуэдэ еплъыкӏэкӏи демыплъу щыту щытмикӏ, щӏэныгъэ димыӏэу щыту щытмэ, гъэсэныгъэ димыӏэу щыту щытмэ, зырикӏ мыхьэнэ иӏэркъым гъащӏэмикӏ, дунеймикӏ, ахърэтмикӏ. Нтӏэ, псоми пэублэ хуэхъу ӏуэхугъуэр мис аращ. Уеблэу щыту щытмэ, щӏэныгъэм нэхърэ нэхъапэщ гъэсэныгъэр. Нтӏэ, гъэсэныгъэ уимыӏэу щыту щытмэ, щӏэныгъэ уиӏэу щыту щытми, мыхьэнэшхуэ иӏэркъым. Аращи, гъэсэныгъэращ псоми япэ, нтӏэ, дызыхуэкӏуэжыр. Аращи, анэшхуэхэм, адэшхуэхэм, адэхэм, анэхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм мис а пщӏэ нэмысыр, мис а гъэсэныгъэр, мис а ӏэдэбыр, мис а щэн дахэращ псоми япэ зыхэтлъхьэн хуейр. Япэм щыгъуэ сабийхэр ӏустазхэм и деж, егъэджакӏуэхэм и деж щашэм щыгъуэ къыщӏэупщӏэт, хэт мыр зыгъэсар, хэт мыр езыгъэджар, хэт мыбы гъэсэныгъэ къыбгъэдэслъхьар, жаӏэти къыщӏэупщӏэхэт. Уей, зы щӏыпӏи мыкӏуа иджыри, ауэ едгъэджамэ ди фӏэфӏщ щыжаӏэм щыгъуэ, хьэуэ, хьэуэ. Япэкӏыщӏэ гъэсэныгъэм, япэкӏыщӏэ ӏэдэбым, япэкӏыщӏэ нэмысым евгъаси, абы итӏанэ еджэн ӏуэхум техуауэ дэ яужь дихьэн жаӏэурэ ӏуагъэкӏуэтыжу щыта. Аращи, гъэсэныгъэр псоми япэщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, гъэсэныгъэр етӏуанэу къэдгъанэрэ, хьэуэ, япэкӏыщӏэ едгъэджэн хуей жытӏэу, япэкӏыщӏэ нэмэз едгъэщӏэн хуей, япэкӏыщӏэ хьэж ӏуэхур, япэкӏыщӏэ нэмэзыр, нэщӏыр, хьэжыр, сэджытыр, бытырыр, къинэмыщӏахэр жытӏэу, мис мыхэр япэ идгъэщу щыту щытмэ къэхъунури. Иджырей зэманым муслъымэнхэм ялэжь ӏуэхугъуэхэращ куэду къэхъунур. Сыт ар жыпӏэмэ, нэмэз тщӏыуэ, дыбзаджэнаджэу, анэ-адэм пщӏэ нэмыс хуэдмыщӏу, нэхъыжьым пщӏэ нэмыс хуэдмыщӏу, дыдыгъуакӏуэу, хьэджым дыкӏуауэ, ауэ дыпхъашэу, цӏыхум и гур хэдгъэщӏу, псалъэм щхьэкӏэрэ нэщӏ дису, ауэ сэджытымрэ сэдэкъэмрэ дыпэжыжьэу. Плъагъурэ? Нтӏэ. Аращи, Муслъымэныр и щэным техуауэ, и щӏэныгъэм техуауэ зыкӏэлъыкӏуэу щытын хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ. Арауэ къыщӏэкӏын яужьрей зэманхэм куэдуи дин лэжьакӏуэхэмикӏ къыщӏытхужаӏэр. Ефэндым жиӏэ щӏэи ищӏэ умыщӏэ жыхуаӏэри Алыхьым ещӏэ, абы и зы лъабжьэ гуэри къыщӏэкӏынщи, Тхьэм ещӏэри, мис а ӏуэхугъуэм техуауи псоми хуэмыдэу, псори дызыхуэсакъыжын хуейщ, ауэ дин ӏуэхум техуауэ елэжьхэр псоми нэхърэ нэхъ дызыхуэсакъыжын хуейщ. Аращи, си къуэшхэр, си шыпхъухэ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр, къытщӏэхъуэ щӏэблэм щапхъэ дахэ езыгъэлъагъуфын Тхьэ лъапӏэм дищӏыну солъэӏу. Ара, Къурӏэн лъапӏэм адэкӏэ зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэм языхэз, нтӏэ, анэ-адэм хуэщӏын хуей пщӏэ нэмысым теухуауэ. Пэжкъэ? Адэ-анэм хуэщӏын хуей пщӏэ нэмысым теухуауэ. Анэм, адэм. Мыри ди уэршэрхэм куэдрэ къыхыдогъэщыр. Уеблэмэ, нэхъыбэ дыдэрэ дызытепсэлъыхьын ӏуэхугъуэхэм языхэзщ мырикӏ. Япэ зэманхэм анэхэм, адэхэм, нэхъыжьхэм, анэшхуэ, адэшхуэхэм ягъуэту щыта пщӏэр иджыпсту ягъуэтыжкъым. Мозэ зыщытплъыхьым и деж, дэ езым ди унагъуэ кӏуэцӏ дыдэм и деж къыщыщӏэдзауэ, дызыдэс пщӏантӏэхэм, дызыдэс хьэблэхэм, дызыхэс жылэхэм мыр наӏуэу щыдолъагъу, мыр наӏуэу щыдолъагъу. Япэм щыгъуэ нэхъыжьхэм пщӏэ нэмысышхуэ хуащӏу щыта нэхъыщӏэхэм, щӏэблэхэм. Иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъунщи, а ӏуэхугъуэри тӏэкӏу дэхуэхауэ щытщ. Анэ-адэм игъуэту щыта пщӏэр, анэшхуэ-адэшхуэм игъуэту щыта пщӏэр иджырей зэманым апхуэдэу пщӏэ ягъуэтыжу щытыркъым. Мыр гуауэ жыпӏэу щыту щытмэ, тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, уэллахьи, гуауэм, гуауэшхуэм икӏи гукъеуэшхуэм апхуэдэу зэрыщытыр. Нэхъыжьым хуэщӏын хуей пщӏэ нэмысыр зэрыхуэдмыщӏыжыр. Ди анэхэм, ди нэхъыжьхэм, ди шыпхъухэм, къытщӏэхъуэ щӏэблэм сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ди нэхъыжьыфӏхэм. яхуэфащэ пщӏэ нэмысыр зэрыхуэдмыщӏыжыфыр. Егъэлеяуэ гукъеуэшхуэ. Арщхьэкӏэрэ уеблэмэ, икӏи Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым мы ӏуэхугъуэм теухуауэ егъэлеяуэ зигъэткӏиящ, егъэлеяуэ зигъэткӏиящ. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏым аятхэр къыщыкӏуащ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым хьэдис лъапӏэхэр дэхэм къыджиӏэжащ. Псоми хуэмыдэу дэхэм ди нэхъыжьыфӏхэм егъэлеяуэ псалъэжьхэр, псалъэ дахэжьхэр икӏи щапхъэ дахэхэри къытхуагъэнауэ щыщ. Арщхьэкӏэрэ щӏэблэр а ӏуэхугъуэм егъэлеяуэ, егъэлеяуэ пэжыжьэ дыхуэхъуащ. Ди зэхуакум дэлъын хуей адыгагъэмрэ дэлъын хуей пщӏэ нэмысымрэ зэрыхуэфэщэным хуэдэу дэлъыжкъым, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Сытым хуэдэу дытхьэмыщкӏэ. Анэ-адэм хуэщӏын хуей пщӏэ нэмысыр хуэтщӏыжкъым. Нэхъыжьыфӏхэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр хуэтщӏыжыфкъым. Ди ӏыхьлыхэм, ди благъэхэм, ди ныбжьэгъухэм, анэм и лъэныкъуэкӏэ, адэм и лъэныкъуэкӏэ къыдэдзахэм, ди гъунэгъухэм, ди ныбжьэгъухэм, дыздэлажьэхэм яхуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр яхуэтщӏыжыфкъым. Мис ди тхьэмыщкӏагъэри мис мыбдей къыщожьэрикӏ, ди тхьэмыщкӏагъэри мис мыбы къыщегъэлъагъуэ. Аращи, псоми хуэмыдэу анэ-адэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр егъэгъуэтыжын хуей. Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аятым къыщыхигъэщащ псэлъыхьа. Япэкӏыщӏэ Тхьэ лъапӏэм шэч хэлъыркъым икӏи езым и хьэкъыр япэ итын зэрыхуейр. Аллаху Тэхьэлам езым и хьэкъыр икӏи апхуэдэу щытщ, ар дэ икӏи апхуэдэу ди фӏэщ мэхъу, икӏи апхуэдэу абы ӏиман худощӏ. Тхьэуэ закъуэм и пщӏэр псоми нэхърэ нэхъ хэӏэтыкӏауэ, нэхъ лъагэу зэрыщытыр. Ар апхуэдэу щытщ, абы икӏи дэхэм шэч къытетхьэркъым. Лъапӏэм езым и хьэкъым яужькӏэрэ анэмрэ адэмрэ и хьэкъыр къригъэуващ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Анэ-адэм и хьэкъыр къригъэуващ. Сытым хуэдэу гуащӏэ анэмрэ адэмрэ и хьэкъыр? Сытым хуэдэу гуащӏэ анэ-адэр арэзы умыщӏын жыхуэпӏэ ӏуэхугъуэр? Сытым хуэдэу гуащӏэ? Анэ-адэм хуэфэщэн хуей пщӏэр хуомыщӏыныр сытым хуэдэу гуэныхьышхуэ? Анэ-адэр арэзы дымыщӏу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлар арэзы дымыщӏауэ аращ. Апхуэдизу шынагъуэ а ӏуэхур, апхуэдизу шынагъуэ. Аращи, ди гъащӏэр мащӏэми куэдми, ди гъащӏэр кӏыхьми кӏэщӏми, ди адэ-анэхэр тхуэпсэужу щытмэ, е абыхэм языхэзыр тхуэпсэужу щыту щытмэ, къытхуэна ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ахэр арэзы зэрытщӏын фӏэкӏа нэгъуэщӏ ӏуэху зетхуэ хъунукъым. Ди адэ-анэхэр арэзы зэрытщӏын. Куэд ищӏакъым дыгъуасэ, дыгъуасэ дыдэ дыздэлажьэ лэжьапӏэм цӏыхубз къыӏухьащ, цӏыхубз къыӏухьащ. И нэпсыр и нэкӏуитӏымкӏэрэ къещэщэхыу, къещэщэхыу, мы хугу хьэдзэм хуэдэу. Дыкъэгузэващ икӏи дедэӏуащ и гукъеуэм. Къэхъуар сыт щыжытӏэм щыгъуэ? Си адэ-анэр схуэпсэуху, абыхэм яхуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр яхуэсщӏакъым. Иджы сэ къызгурыӏуащ анэ-адэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр. Арщхьэкӏэрэ тӏури схуэпсэужкъым. Сыт си ӏэмал мыгъуэ, сыт мыгъуэ сэ сщӏэнур? Сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ мыгъуэ сэ сиӏэр? жиӏэрикӏ, гукъеуэшхуэ иӏэу, гузэвэгъуэшхуэ гӏэзабыр и гумрэ и псэмрэ телъу дыгъуасэ дыдэ ди пащхьэм къихьа мис апхуэдэ ди зы шыпхъу. Икӏи егъэлеяуэ тфӏэгуэныхьи хъуа. Икӏи егъэлеяуэ фӏэтхьэмыщкӏэ хъуа, пэжыр жысӏэнщи. Нтӏэ, фӏэтхьэмыщкӏэ хъуа, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ? Адэ-анэм пщӏэ нэмыс щыхуэпщӏын хуейм и деж хуомыщӏрэ, ахэр щыпӏэщӏэкӏам иужь къыщыбгурыӏуэжым и деж уӏэбэрэ улъэмыӏэсыжу сытым хуэдэу гукъеуэ, сытым хуэдэу тхьэмыщкӏагъэ, сытым хуэдэу тхьэмыщкӏагъэ. Арщхьэкӏэ дэри ди бзэр къызэрекӏуэкӏкӏэрэ, ди акъылыр зэрыпэлъэщкӏэрэ, диным зэрыжиӏэм хуэдэу, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏэм хуэдэу, цӏыхур щӏэгъуэжу щытмэ, Тхьэ лъапӏэм абы гущӏэгъу къызэрыхуищӏыр, мис мыхэр жетӏурэ зэрыхъукӏэрэ и гур щабэ хуэтщӏыну яужь дитащ. Арщхьэкӏэрэ мы хъыбарым мыбдежым къыщӏэзӏуатэм и щхьэусыгъуэр аращи, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Зыгуэрэкӏэ ди адэ-анэхэр тхуэпсэумэ, зыгуэрэкӏэ абыхэм языхэзыр тхуэпсэуу щыту щытмэ, къытхуэна ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ ахэр арэзы зэрытщӏын яужь дитын хуейуэ аращ. Фӏэкӏа, е тӏури тӏэщӏэкӏмэ, а ди шыпхъум къызэрыщыщӏам хуэдэу, е абыхэм языхэзыр къытӏэщӏэкӏыу щыту щытмэ, къыщыдгурыӏуам и деж, абыхэм пщӏэ нэмыс яхуэтщӏыну жэрдэм щыдиӏэм и деж, ахэр щыдмыгъуэтыжым и деж, мы дунейрикӏ, ахърэтрикӏ къыттеункӏыфӏауэ икӏи къыттекъутауэ аращ, си къуэш лъапӏэхэр. Аращи, егъэлеяуэ дыхуэвгъэсакъ а ӏуэхугъуэм. Анэ-адэр, нэхъыжьхэр арэзы зэрытщӏын яужь дитын хуейуэ аращ. Аллаху Тэхьэлам и фӏэщхъуныгъэм техуауэ къытпэщӏэувэу щытмэ, а зыр хэхауэ, апхуэдэу щыту щытмикӏ, абыхэм и гум деуэ хъунукъым, абыхэм и гур хэдгъэщӏ хъунукъым. Дэ къыдгурыӏуэ ди акъылымкӏэрэ ди щӏэныгъэмкӏэрэ а ӏуэхугъуэр щабэурэ, дахэурэ, фӏыурэ, гуапэурэ зэрызэблэтхын яужь дитын хуейуэ аращ, ӏуэхум гукъеуэ къыхэмыкӏыу, ӏуэхум гукъеуэ къыхэмыкӏыу Алыхьым жиӏэмэ. Дауэ щымытамикӏ. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым дрохьэлӏэ. Псоми хуэмыдэу щӏалэгъуалэ. Щӏалэгъуалэ, ди шыпхъухэм, ди къуэш лъапӏэхэм, ди къуэш цӏыкӏухэм, ди шыпхъу цӏыкӏухэм зыкъыфхузогъазэри, къывжесӏуракъым, сынывэлъэӏура, сынывэлъэӏура. Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым анэ-адэм хуэщӏын хуейуэ игъэува пщӏэ нэмысыр хуэдывгъэщӏ. Абыхэм я дуней тетыкӏэм дэ ди ӏуэху хэлъыркъым. Зыгуэркӏэ хуэмыфэщэн хуэдэу дунейм тету щыту щытмэ, абыхэм пхъашэу дахущыт хъунукъым. Тхьэ лъапӏэм духьэ хуэтщӏын хуейуэ ара, я Аллахьу зи закъуэ? Мыхэр, мис, си адэ-анэм къыгурыӏуэм мы ӏуэхугъуэм техуауи. Я Аллахьу зи закъуэ, я пхъашагъыр щабагъэкӏэ пхъуэжыну, я щыуагъэр фӏы и лъэныкъуэкӏэрэ къазэрыгурыӏуэн и лъэныкъуэкӏэрэ пхъуэжыну. Дынолъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ, жытӏурэ Тхьэуэ закъуэм делъэӏун хуейуэ ара фӏэкӏа, ди адэ-анэм губжьыр ятеткъутэн хуейуэ аракъым. Аракъым. Сэ си анэм нэмэз ищӏкъым, сэ си адэм нэмэз ищӏыркъым, нэщӏ исыркъым, хьэж кӏуакъым, сэджыт итыркъым, моракъым, мыракъым, къинэмыщӏа, къинэмыщӏа щхьэусыгъуищэ къэдгупсысурэ, зэрыхъукӏэрэ ди адэ-анэм я гур хэдгъэщӏын ӏуэху зетхуэу аращ иджырей зэманым диным техуауэ къыдгурыӏуэр куэдым. Ар щыгъуауэ щыт. Щыуагъэщ ар. Ар мафӏэщ, ар гукъеуэщ, ар гуащӏэщ. Апхуэдэу дыщыт хъунукъым. Апхуэдэу дыщыт хъунукъым. Си къуэш цӏыкӏухэ, си шыпхъу цӏыкӏухэ, псоми хуэмыдэу. Нтӏэ, а ӏуэхугъуэм теухуауэ къызыгурымыӏуэхэ, сыныволъэӏу. Сыт хуэдэу щымыту щытмикӏ, сыт хуэдэ гъащӏэ ямыӏэу щыту щытмикӏ, ди адэ-анэхэм яхуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр икӏэщӏыпӏэкӏэ едмыгъэгъуэтыжынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Абыхэм пщӏэ нэмыс едмыгъэгъуэту щыту щытмэ, пщӏэ нэмыс дэзгъэгъуэтын щӏэблэ Тхьэ лъапӏэм дэхэм къыдитынукъым. Абыхэм фыщымыгугъ, абыхэм дыщывмыгъэгугъ абы итӏанэ. Дэ ди нэхъыжьхэм пщӏэ нэмыс хуэтщӏу щытмэ, дэ ди адэ-анэхэм пщӏэ нэмыс хуэтщӏу щытмэ, Дэхэм пщӏэ нэмыс къытхуэзыщӏэн щӏэблэрэ бынрэ дэ дыкъэзгъэщӏа Тхьэуэ закъуэм нытӏанэ къыдитыну аращ. Фӏэкӏа, абыхэм ягъуэтын хуей пщӏэ нэмысыр едмыгъэгъуэту щыту щытмэ, дэ пщӏэ нэмыс дэзгъэгъуэтын щӏэблэ диӏэнущ жытӏэу гугъэ нэпцӏ дымыщӏыжу щыту щытмэ нэхъыфӏхэщ. Аращи, си къуэш цӏыкӏухэ, си шыпхъу цӏыкӏухэ, иджыри зэ ещанэ къытезгъажьэурэ сыныволъэӏурикӏ. Сыт хуэдэ дуней тетыкӏэ ямыӏауэ щыту щытмикӏ, ар езым я дунейщ, ар езым я ӏуэхугъуэщ. Абыхэм пщӏэ нэмыс яхуэтщӏын хуей ӏуэхугъуэр къэдгъэнэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Япщэфӏар зымышхыжхэр, унэм кърахьэлӏа ерыскъыр зымышхыжхэр. Дунейм ехыжа иужькӏэрэ, ауэ ауэ зы дугьэ ӏэбжьыб къыхуэзымыбжыжхэр куэд хъуащ. Зи адэ-анэ жэназы нэмэз уеблэу щыту щытмэ тримыщӏэжу гъэпщкӏуаурэ жэщ ныкъуэхэм кхъэхэм щӏэзылъхьэжхэр къэунэхуащ. Сытым хуэдэу хьэдэгъуэдахэ! Сытым хуэдэу хьэдэгъуэдахэ мы дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэу щыӏэу жытӏэм дриукӏытэжу, арщхьэкӏэрэ жыдмыӏэуи мыхъуу, нтӏэ, а ӏуэхугъуэр егъэлеяуэ гукъеуэшхуэу диӏэу, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Абыхэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр дэ хуэдывгъэщӏи, Аллаху Тэхьэлам абы и ахърэт ӏуэхур зригъэзэхуэжынущ. Абы дэ ди ӏуэху хэлъыркъым. Дэ ди ӏуэху зыхэлърикӏ. Аллаху Тэхьэлам жиӏакъым, Фэхэм фи адэ-анэхэм нэмэз ящӏу щыту щытмэ, муслъымэну щыту щытмэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, диныр ялэжьу щыту щытмэ, пщӏэ нэмыс хуэфщӏи, ямылэжьу щыту щытмэ, хуэвмыщӏ жыӏэу жиӏакъым Тхьэ лъапӏэм икӏи бегъымбар лъапӏэм. Абыхэм дэхэм къыджаӏари, ахэр фэхэм фи адэ-анэу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ, фи адэ-анэхэм пщӏэ нэмыс яхуэфщӏ жиӏауэ аращ. Я дуней тетыкӏэм емылъытауэ, я муслъымэнагъэм емылъытауэ, я диным емылъытауэ, я псэукӏэм емылъытауэ, ахэр хэту щыту щытмикӏ. Ахэр дэхэм ди адэу, ди анэу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ абыхэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр хуэтщӏын хуейуэ аращ ди къалэн. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр и адэ-анэм и кхъащхьэм и деж щыкӏуэм щыгъуэ и нэпсхэр къещэщэхыурэ гъуейуэ щыта, гъуейуэ щыта. Муслъымэну щытауэрэ ахэр псалъэ щхьэкӏэрэ аркъым. Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр и адэр дунейм къытемыхьэ кӏыщӏэ, и анэр ерыс щӏалэ цӏыкӏу дыдэрэ пэт дунейм ехыжащ. Апхуэдэрэ щытырэ пэт абыхэм и гущӏэгъум ипкъ иткӏэрэ и адэ-анэм щхьэкӏэрэ и нэпсхэр щӏигъэкӏыу щӏигъэжу щыта. Си къуэш цӏыкӏухэ, си шыпхъу цӏыкӏухэ, мы ӏуэхугъуэхэм тӏэкӏу девгъэгупсыс ягъэ кӏынкъым. ӏуэхум гущӏэгъукӏэрэ, ӏуэхум щабагъэкӏэрэ, ӏуэхум тӏэкӏу акъылкӏэрэ дыбгъэдэвгъэувэ Алыхьым жиӏэм. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и адэкъуэшым гущӏэгъу хуищӏащ, пэжкъэ? И адэкъуэшым. И адэкъуэшым бгъэдыхьэри, диным теухуауэ къихьэну щелъэӏум щыгъуэ, си гугъу къомыщӏ жиӏэри къыжриӏа. Апхуэдэрэ пэт. И адэкъуэшыр и псэм еджэу пӏэкум здыхэлъым дей бгъэдыхьэри елъэӏуа гузавэурэ, и нэпсхэр къыщӏэжурэ. Уэ си адэкъуэш, шэхьадэ къэхь, муслъымэн хъуи, къемэт махуэм и деж сыкъыпщхьэщыжынщ, жиӏарэ пэт, и диным къихьакъым. И диным къимыхьарэ пэт, и адэкъуэшыр дунейм щехыжым деж щхьэщымыкӏыу щхьэщысащ, гущӏэгъу хуищӏу, гущӏэгъу хуищӏу. Икӏи гъэщӏэгъуэнӏэ тхылъхэми мыпхуэдэу къыщокӏуэ. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым-тӏэ и ӏэр здеӏуса щӏыпӏэхэр жыхьэнэмэ мафӏэм исынукъым жыӏэу зэрищӏэм ипкъ иткӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и адэкъуэшым и ӏэпкълъэпкъхэм дэнэкӏ мыхуэдэурэ и гущӏэгъум ипкъ иткӏэрэ къыбгъэдэкӏыурэ ӏэ дилъащ. жыхьэрмэ мафӏэм имысын папщӏэкӏэрэ. Арщхьэкӏэрэ сыт хуэдэу щымытауэ щытми, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и нэпсхэр къыщӏэжурэ къиӏуэтэжащ, жиӏа, и лъэгу лъэбжьитӏыр Тхьэуэ закъуэм сщигъэгъупщащ, жиӏащ. Абдежым мафӏэр къыщеуэм и деж и щхьэщыгур къигъэкъуэлъэн жиӏэурэ аргуэру и нэпсыр къыфӏыщӏэжурэ и гукъеуэр мыпхуэдурэ къиӏуэтэжу щытащ. Зы журт гъунэгъу, зы щӏалэ щӏалэщӏэ дыдэ, дунейм ехыжу и псэр еджэу здыхэлъым аргуэру кӏэлъыкӏуа, аргуэру щхьэщыува. Иман шэхьадэ къэпхьу щыту щытмэ, къемэт махуэм и деж сыкъыпщхьэщыжынщ, жиӏэу щыжиӏэм щыгъуэ, щӏалэщӏэр и адэм и дежкӏэрэ мыпхуэдэу еплъэкӏащ, жиӏа. Еплъэкӏрикӏ, и адэм щхьэ къыхуищӏати, итӏанэ иман шэхьадэ къыщищӏым щыгъуэ гуфӏащ, жиӏа. Гуфӏащ, жиӏа бегъымбар лъапӏэр, бегъымбар дахэр. Евгъэплъыт Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым гущӏэгъуу хэлъар, гущӏэгъуу хэлъар. Аргуэру зы журт гуэрэ и хьэдэр блахыу кхъэм щахьым щыгъуэ, гузэващ жи бегъымбар лъапӏэр, бегъымбар дахэр гузэващ, жиӏа, и нэпсхэр къыфӏыщӏэжа, и гъуса асхьабыр, сэхьаб лъапӏэхэр къагурымыӏуэу ягъэщӏэгъуащ. Я Расулаллах, угуфӏэнрэ пэт, угуфӏэнрэ пэт, хьэ мыпхуэдэу нэпс щӏэбгъэжыр щыгъуэ щыжаӏэм щыгъуэ, эй, си къуэш лъапӏэхэ, си асхьаб лъапӏэхэ, къызэрысхуемыгъэзам щхьэкӏэрэ, къызэрысхуемыгъэлам щхьэкӏэрэ, къызэрысхуемыгъэзам щхьэкӏэрэ, зы цӏыху зэрызӏэщӏэкӏам щхьэкӏэрэ си нэпсыр къысфӏыщӏэкӏыуращ, абы щхьэ сригузавэуращ, жиӏэри апхуэдэу гъуеящ бегъымбар лъапӏэр. Девгъэплъыт, абы гущӏэгъуу хэлъам, абы гущӏэгъуу иӏамрэ иджырей зэманым дэ щӏалэгъуалэхэм пхъашагъэу диӏэмрэ губжьу диӏэмрэ моуэ зэ зыхуэдывгъадэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зыхуэдывгъадэ. Зы щӏалэ цӏыкӏу и бзу дахэр лӏауэ зыхиха бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм. Канаря жыхуэтӏэр, булбул, канарейка жыхуэтӏэр, бзу цӏыкӏур ебгъасэмэ, бжэкӏи, сэ сщӏэмыгъуэрэ псэлъэкӏи, псалъэ гуэрхэри жиӏэфу. Арати, мыпхуэдэ хьэблэм и деж мыпхуэдэ щӏалэ цӏыкӏу и бзу, жэнэт бзу цӏыкӏур дунейм ехыжати, гукъеуэшхуэ игъуэтащ, жиӏэри хъыбар щызэхихым щыгъуэ, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр кӏуэри къилъыхъуэри а щӏалэ цӏыкӏум хуэгузэващ, жиӏа, хуэгузэващ, и гур щабэ хуищӏащ, жиӏа. Евгъэплъыт. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым щапхъэ дахэу дэхэм дигъэлъэгъуамрэ къытхилъхьамрэ моуэ зэ девгъэплъ. Дэ иджы къэдгъэлъагъуэ хабзэм девгъэплъ. Нэмэз щӏы, нэщӏ уисыр, хьэжым укӏуэ, сэджытыр пты, андез пӏыгъыркъэ. Тхузэфӏэкӏ къэдгъанэкъым цӏыхум я псэ ягу зэрыхэдгъэщӏынымрэ я жагъуэ зэрытщӏынымрэ. Уеблэмэ дэ нэмэз тӏэкӏур зэрытщӏым щхьэкӏэрэ жэнэтым ди щӏыпӏэр ягъэхьэзыра фӏэкӏ тщӏэкъым. Ягъэхьэзыра фӏэкӏ тщӏэкъым. Занщӏэу дыкъаӏэтрэ жэнэтым и курыкупсэм драгъэтӏысхьэну фӏэкӏ пщӏэкъым. Куэдым къызэрытщыхъур аращ. Куэдым къызэрытщыхъур аращ. Ауэ апхуэдэу щытыркъым. Апхуэдэу щытыркъым. Жэщи махуи укъытемыкӏыурэ уэ нэмэз щӏы, жэщи махуи укъытемыкӏыурэ. Мы ди ӏэгухэр щӏихыжарэ, бын и натӏэхэр трихарэ, Мы ди лъэгуажьэхэр махъшэм и лъэгуажьэм хуэдэу трихарэ, ди лъакъуэхэр нэмэзым дыкъызэрытемыкӏым щхьэкӏэрэ махъшэм и лъакъуэм хуэдэу, и лъэбжьанэм хуэдэу къэчэжауэ щыту щытмикӏ, жэнэткӏэ умыгугъуэми хъунущ, анэ-адэм хуэфэщэн хуей пщӏэр йомыгъэгъуэтауэ щыту щытмэ. Зы цӏыху къикӏыркъым, зы цӏыху къикӏыркъым. Апхуэдизу гуащӏэщ анэм адэм и хьэкъыр. Апхуэдизу гуащӏэщи, Аллаху Тэхьэлам цӏыхум мы дунеягъкӏэрэ щригъэунэхун щӏедзэ, ахърэтым нимыгъэскӏэ щӏэра, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Дыщывмыгъауэ, дыщывмыгъауэ. Мазибгъукӏэрэ и ныбэм илъу дыкъезыхьэкӏа, илъэситӏкӏэрэ и бгъэм дыкӏэщӏэлъу дыкъезыхьэкӏа. Игъащӏэ псокӏэрэ и гум илъу дыкъезыхьэкӏ ди адэ-анэм, ди анэхэм, ди анэхэм хуэфэщэн хуей пщӏэр хуэдмыщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. И анэр дунейм ехыжауэ адыгэм диӏэщ дэ хабзэ дыуэщӏ дыдыхьэу, дыуэщӏ дыдыхьэу. ӏыхьлым щыщ, ныбжьэгъум щыщ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, муслъымэнхэм щыщ тцӏыхуми дымыцӏыхуми, гузэвэгъуэ зыгуэрэ щыщыӏэм и деж, ар сытым хуэдэу хьэлыфӏуи хабзэ дахэу диӏэ дэ ар адыгэм, альхьэмдулиллах, фӏыщӏэ Алыхьым ещӏ. Занщӏэу дыкӏуэнущ, дыхуэгузэвэнущ. Докӏуэ дыдохьэрикӏ. И анэ дунейм ехыжа, и адэ дунейм ехыжа, къуэшым шыпхъум щыщ, ӏыхьлым благъэм щыщ. И ӏэтыр къиӏэтурэ зы дугьэ ӏэбжьыб къыхуибжыркъым, ӏагъу, зы дугьэ ӏэбжьыб къыхуибжыркъым. Сытым хуэдэу хьэдэгъуэдахэ, сытым хуэдэу хьэдэгъуэдахэ. Сыт апхуэдэ хьэл бегъымбарым иӏакъым. Умыщӏэмэ, бегъымбар лъапӏэр мыпхуэдэу илъагъуу кӏэлъыплъурэ и ӏэр къимыӏэту илъэгъуауэ щытщӏэкъым. Армырами, лӏэужьыгъуэ ӏэджэ щӏауэ, лӏэужьыгъуэ ӏэджэ щӏауэ муслъымэнхэм я ӏэр къаӏэтурэ я гузэвэгъуэм и дежи, я гуфӏэгъуэм и дежи, щылъэӏуэным и дежи, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэм теухуауи я ӏэр къаӏэтурэ Аллаху Тэхьэлам зэрелъэӏур. Мыр фащэу ара уи ӏэр къэпӏэтурэ узэрылъэӏуэнур? Мыр фащэ. Пщӏэ лэжьыгъэр къигъэлъагъуэу аращ. Мыпхуэдэу уи ӏэр къэӏэтауэ лъэныкъуэкӏэ зы цӏыху къыщоплъым и деж, уи ӏэр къэӏэтауэ дугьэ щыпщӏым и деж къыгуроӏуэ уэ узэрылъаӏуэр. Мис мыр фащэура, ӏэдэбура, мис мыр лъэӏуэныгъэмрэ дугьэмрэ и дахагъэр къигъэлъагъуэу ара. Уи ӏэр къомыӏэту дугьэ пщӏы мыхъуну щытыркъым. Уи ӏэр едзыхауэ дугьэ пщӏы зэрыхъум ещхьыркъэпсу, уеблэмэ нэхъыбэрэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дугьэ щищӏахэм и деж, щэм и деж бгъущӏрэ бгъум и ӏэр къиӏэту дугьэ ищӏамэ, зэм и деж и ӏэр едзыхауэ ищӏауэ аращ. Мыхъунураӏым уи ӏэр къэпӏэтурэ дугьэ. Уеблэмэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ апхуэдэу. Аллаху Тэхьэлам жиӏащ апхуэдэу. Зы цӏыхум, зы мусульмэным и ӏэр къиӏэтурэ дугьэ къысхуищӏу щыту щытмэ, сэ зыхуэзгъэфэщэжкъым абы и лъэӏур хуэзмыщӏэну, жиӏэри мыпхуэдэу жиӏащ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Уи ӏэр къэпӏэту дугьэ пщӏыуэ щытмэ, уеблэмэ, диным уикӏа хуэдэу къащохъур, сытым хуэдэу тхьэмыщкӏагъэ мыхэр, сытым хуэдэу тхьэмыщкӏагъэ. Пщӏы мыхъуну щытами зыгуэр, арщхьэкӏэрэ, диным и деж лъабжьэ иӏэщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хьэдису къигъэлъэгъуауэ щыӏэщ, щапхъэ дахэхэр щыӏэщ мыпхуэдэу. Уи ӏэр фӏэщӏыкӏыну ара, уи ӏэр къэпӏэтурэ дугьэ пщӏыуэ Аллаху Тэхьэлам уелъэӏуу щыту щытмэ? Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы ӏуэхугъуэхэр хьэдэгъуэдахэщ. Хьэдэгъуэдахэщ. Дэхэм тхэмылъа дин хабзэхэр зыхэтлъхьэну щхьэ мыгъуэ яужь. Мы гузэвэгъуэмрэ мы гьэзабымрэ щхьэ мыгъуэ ди пщэ къалэну дэтлъхьэжрэ? Мыр мафӏэщ, мыр гуащӏэщ, мыр гьэзабщ. Къурӏэн лъапӏэм жеӏэ, фи дунейм ехыжахэм зикр хуэфщӏи фахуэлъаӏуэ, жеӏэрикӏ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жеӏэ, фи дунейм дэхыжахэм, ехыжахэм и цӏэр фӏыкӏэ къифӏуи абыхэм зикр хуэфщӏ, абыхэм дугьэ хуэфщӏ, жеӏэрикӏ. Зи унагъуэ бэгъуэнхэ, Алыхьым фӏы зыхуищӏэнхэ, Тхьэуэ закъуэм зи пщӏэ иӏэтыжынхэ, зыхуэвгъэсакъ ягъэ кӏынкъым. Сыт а ӏуэхур? Хьэдэгъуэдахэщ. Гъэпщкӏуаурэ уи хьэдэр уи анэм, уи адэм, уи ӏыхьлым, уи благъэм уэ лъыкӏэ къыбгуэхьэ зы муслъымэн, зы муслъымэн и хьэдэр гъэпщкӏуауэ дугьэ и ӏэбжьыби тхуэмыщӏу щӏым щӏэплъхьэжын жыхуэпӏэр хьэдэгъуэдахэщ мыхэр. Гущӏэгъу диӏэн хуейщ. Абыхэм дэ гущӏэгъу хуэдмыщӏу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам дэхэм гущӏэгъу къытхуищӏыну. Къытхуищӏынукъым. Муслъымэныр гущӏэгъулыуэ щытын хуей. Муслъымэныр гущӏэгъулыуэ щытын хуей. Бзаджагъэ ди бзэмкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ди щэнымкӏэ, ди лэжьыгъэмкӏэрэ къэдгъэлъагъуэ хъунукъым. Хъунукъым. Нтӏэ. Фӏы дыдэу сцӏыху щӏалэ сыдоуэршэр. Жьакӏэм теухуауэ дыпсалъэу арат. Жьакӏэм теухуауи. Пэж. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым фӏыуэ илъэгъуащ жьакӏэр. Нтӏэ. Жьакӏэр цӏыхухъум и фащэщ. Щхьэцыр цӏыхубзым и фащэщ, зыгъэдахэ ӏуэхугъуэщ, жиӏэри мыпхуэдэурэ тепсэлъыхьа. Арати, псалъэм псалъэ къыдэкӏуурэ, уэршэрым уэршэр къыдэкӏуурэ ӏуэхур зыхуэкӏуарикӏ. Ауэ ди жьакӏэм щхьэкӏэрэ дэ цӏыхухэр къытщошынэ. Жиӏэу жимыӏа фи гугъэу ара? Дэнэ суннэр къыздэнэжар? Дэнэ бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым и хабзэ дахэр къыздэнэжар? Нтӏэ, цӏыху бгъэшынэм папщӏэкӏэрэ жьакӏэ бгъэкӏыу щыту щытмэ, уэллахи ар суннэу щымыт, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Пэж, муслъымэным цӏыхухъум и фащэхэм языхэзщ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэхэм языхэзщ, арщхьэкӏэрэ ар птемыщӏ щхьэкӏэрэ джаур ухъуу е диным уикӏыу апхуэдэу щытыркъым. ӏуэху здэщымыӏэ щӏыпӏэр ӏуэху дывмыгъэщӏ, Алыхьым жиӏэм. Мыр щӏыжысӏэм жысӏэну сызыхуейр, нтӏэ, пхъашагъэкӏэ муслъымэныр гущӏэгъуншэ хъуну арат дызытепсэлъыхьыр. Аллаху Тэхьэлар гущӏэгъулыхэм я нэхъ гущӏэгъулыращ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр ари гущӏэгъулыхэм яз гущӏэгъулыхэм языхэз. Нтӏэ, дэ муслъымэнри мис апхуэдэ гущӏэгъулыуэ дыщытын хуейуэ жиӏэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нэхъыжьым, адэ-анэм, сэ сщӏэмыгъуэрэ ди анэхэм, ди шыпхъухэм, цӏыхубзым нэхъыщӏэм пщӏэ хуэщӏын хуей ӏуэхугъуэр ӏэщӏыб дывмыгъэщӏ. Адыгэм сыт жиӏэ? Уи хьэм цӏэуэ фӏэпщращ, нэгъуэщӏхэри къызэреджэнур, жиӏащ. Аращи, дэ ди нэхъыжьыфӏхэм, ди адэ-анэхэм цӏэуэ фӏэтщ, абыхэм мыхьэнэу ет, абыхэм етп фэращ нэгъуэщӏхэми къраплъынур. Сыт хуэдэ фэ еплъу щыту щытмикӏ дэ ди нэхъыжьхэм, дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэмикӏ ещхьыркъабзэу мис а фэр дэ къыдаплъыжыну аращ, а цӏэращ дэ къытфӏащыжынур. Аращи, абыхэм яхуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр хуэдмыщӏынкӏэ зы иӏэркъым. Иӏэркъым. Абыхэм щабэу дахущытын хуей. Щабэу дахущытын хуей. Мыр ӏэджэрэ жыдоӏэ пэжэ Къэзанокъуэ Жэбагъы. Дэ адыгэм щӏэныгъэлӏу, щэну куэду тхэлъ, хабзэу куэду тхэлъ къытхэзылъхьа щӏэныгъэлӏ щэджащэу ди напӏэм телъу жыхуиӏэм хуэдэу пщӏэшхуэ хуэтщӏу щытщ Къэзанокъуэ Жэбагъырэ и ныбжьэгъумрэ уэрамым и деж Уэршэрхэу зыбгъэдэсу щыту къыщӏэкӏынти, хъыджэбз цӏыкӏу кърикӏуащ, жиӏа мыпхуэдэу, зы гуп цӏыкӏу къыщрикӏуэм щыгъуэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы зызыщӏикъуэри, къэтэджри, пщӏэ нэмыс яхуищӏащ, жиӏа, икӏи ныбжь сиӏащ, ныбжь сиӏэхэм и деж. Арати, бгъэдэс и ныбжьэгъум зыгъэщӏэгъуэну зыкъызыхуищӏащ, жиӏа. Сыт хьэдэгъуэдахэр, мы ныбжьым уиту мы хъыджэбз цӏыкӏухэм мыпхуэдэу закъыхуэпӏэта щыжиӏэм щыгъуэ, Аргуэру абы къита дэрсыр гъэщӏэгъуэнӏэ, уэ си ныбжьэгъу. Нобэрейм и хъыджэбз цӏыкӏур пщэдэрейм и анэщ, жиӏэри къыхигъэщащ, жиӏэ. Нобэ хъыджэбз цӏыкӏу щхьэкӏэрэ пщэдей анэ хъунущ, жиӏащ. Гъэщӏэгъуэн абы акъылу абы къыхилъхьар, абы дэрсу къыхилъхьар а ӏуэхугъуэм. Аращи, бгъэдыхьэкӏэ щыӏэщ, мис апхуэдэу ӏуэхугъуэм зэрыбгъэдыхьэн хуейр, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, ди адэ-анэхэр дунейм тетыхукӏэрэ яхуэфэщэн хуей пщӏэ нэмысыр яхуэтщӏын хуей. Фӏэкӏа, щытӏэщӏэкӏам и деж, е зы гьид махуэ, е зы махуэ лъапӏэ, е сытми ахуэ зы махуэ къызэрыгуэкӏ, Я Алыхьу зи закъуэ, зыри фӏы тхуамылэжьауэра дэ ди адэ-анэхэм? Ар нэщӏым щхьэкӏэрэ, нэмэзым, хьэджым, сэджытым, бытырым къинэмыщӏам щхьэкӏэрэ, ахэр щӏэдгъэбиинур зи унагъуэрэ? Ахэр бийуэ къыщӏэтлъытэнур зи унагъуэрэ? Къэтлъытэн хуэмейрэ пэт? Зы цӏыкӏу тхуамыщӏауэра абыхэм дэ ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ? Уэллахи, абыхэм дэхэр къыдуащӏар илъэс минрэ дыпсэуу щыту щытми, яхуэдмыщӏэжыфыну абыхэм. Аращи, мо зы гукъыдэж диӏарэ, я Аллахь, нобэ си адэ-анэм сэ сыкӏуэрэ? Сэ сщӏэ мыгъуэрэ, я зы ерыскъы яхуэсхьарэ, е зы фэеплъ яхуэсхьарэ, е сщӏа щӏэпхъаджагъэхэм теухуауэ, щыуагъэхэм теухуауэ, мыхъумыщӏагъэхэм теухуауэ, е къысхуагъэгъуну зыгуэркӏэ селъэӏуарэ сабгъэдэува мыгъуэрэт жытӏэу гукъэкӏ тщӏырэ. Ахэр щыдимыӏэжым и деж гузэвэгъуэр мис апщыгъуэра, дыщыунэхъуа мыгъуэр мис апщыгъуэра. Мис апщыгъуэра. Аращикӏ ар зыхуэпсэухэм Алыхьым ахэр куэдрэ дигъэӏэ, абыхэм я жьауэм ущӏэтын хуэдэ зыри щыӏэкъым, абыхэм я жьауэм ущӏэтын хуэдэ зыри щыӏэркъым. Мо телефоныр къащтэрэ дыпсэлъарэ? Сыту хуэдэ си бын? Сыту хуэдэ си хъыджэбз цӏыкӏу? Сыту хуэдэ си щӏалэ си псэм хуэдэ къурмэн сызыхуэхъун? Къыщыджиӏам и деж насыпыр мис ара. Фӏэкӏа, телефонкӏэ дыпсэлъарэ фыздэпсалъэ номерым иджыпсту фылъэӏэсыжкъым щыжиӏам и деж гузэвэгъуэр мис аращ. Гузэвэгъуэр мис аращ. Е пщӏантӏэм куэбжэм и деж дыӏухьэрэ, пэжкъэ, мо зэ дыджэрэ. Ди анэр къаджэрэ хэт ар? жиӏэу бжэр къыӏуихрэ. Къеблагъэ къурмэн сызыхуэхъун жиӏэрэ унэм дыщӏишэ дигъэблагъэ. Ди анэм и щӏыбагъымкӏэрэ ди адэм и макъыр зэхэтхрэ. Хэт къытхуэкӏуар? жиӏэу и макъыр щызэхэтхым и деж дуней щыщыӏэр, гъащӏэ щыщыӏэр, псэ щыщыӏэр мис апщыгъуэра. Ауэ ахэр щыщымыӏэжым и деж дунейри кӏыфӏ щыхъуар, дунейри къыщыттекъутар, ахэр арэзы тхуэмыщӏу щытӏэщӏэкӏам и деж гузэвэгъуэм и гузэвэгъуэри мис аращ. Гузэвэгъуэм и гузэвэгъуэрикӏ мис аращи, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Долъэӏур Аллаху Тэхьэлам апхуэдэ гузэвэгъуэ димыгъэлъагъункӏэ. Зыгуэркӏэ тӏэщӏэкӏауэ щыту щытмикӏ, зыгуэркӏэ димыӏэжу ди адэ-анэхэр тхуэкӏуэдауэ щыту щытмикӏ, ди адэ-анэхэр дунейм ехыж щхьэкӏэрэ, быныр дунейм тетыхукӏэрэ ди зэпыщӏэныгъэр иухыр. Дэ дунейм дытетыхукӏэрэ ди адэ-анэхэм лэжьыгъэ яхуэдлэжьыну иджыри ди къалэнщ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ дахэ дымылэжьауэ щыту щытмикӏ, абыхэм псапэ зэрыхуэкӏуэм шэч къытедвмыгъалъхьэ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ дахэ дымылэжьу щыту щытмикӏ. Абыхэм я цӏэкӏэ сэдэкъэ ттын, лэжьыгъэ дахэ длэжьын, Къурӏэн деджэн, духьэ тщӏын, зикр тщӏын. Дэ бынхэм ди къалэнщ, ди дунейм ехыжахэм теухуауэ, Алыхьым жиӏэмэ, мыпхуэдэ къалэн иджыри ди псэ, ди пщэм къалэну дэлъщи, мыхэри ӏэпэдэгъэлэл дывмыгъэщӏыр, Алыхьым жиӏэмэ. Дэхэм мы дунейм щыдлэжь сыт хуэдэ лэжьыгъэ дахэмикӏ ди адэ-анэхэм ахърэтым и деж я дэрэджэгъуэмрэ я увыпӏэмрэ хигъэхъуэнущ Аллаху Тэхьэлам. Аращи, дунеягъэкӏэ зырикӏ ауэ яхуэтщӏэжыфыну щыту апхуэдэ ӏэмал димыӏэмикӏ, ди дунейм ехыжахэм яхуэдлэжьын къалэнхэр диӏэщи, Алыхьым жиӏэмэ, ахэри ягъэ кӏынкъым, ӏэпэдэгъэлэл дымыщӏурэ яхуэдывгъэлэжь, Алыхьым жиӏэмэ. Ара си къуэш лъапӏэхэ. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, дызытепсэлъыхьын хуей ӏуэхугъуэр апхуэдизу ди куэдщи, апхуэдизу ди куэдщи, мыпхуэдэу дыщыуэршэрынум и деж, уей, мыбыи, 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 мыбыи дытепсэлъыхьын жыдоӏэрикӏ, псалъащхьэу щэ, щэ ныкъуэ уогъэхьэзыр. Арщхьэкӏэрэ утепсэлъыхьыну щыщӏэбдзэм и деж мы къэбыстэм хуэдэу, мы бжьыным хуэдэу зэрыкӏым, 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 зэрыкӏыурэ гукъеуэр апхуэдизу инщи, псоми дытепсэлъыхьыну ӏэмал хуэдмыгъуэту апхуэдэу дыкъонэ, апхуэдэу дыкъонэ. Аращи, мис ныщхьэбэ мы щӏэныгъэм, мы гъэсэныгъэм теухуауэ, мис ныщхьэбэ анэ-адэм хуэфэщэн хуей пщӏэ нэхъыжьым, сэ сщӏэ мыгъуэрэ гъащӏэм, дунейм. Мыдэкӏэ дызыхэт жылэм, дызыхэс цӏыхухэм, дызыбгъэдэсхэм теухуауэ длэжьын хуей къалэныр апхуэдизу куэдщи, апхуэдизу куущи плъагъурэ, зэманыр аргуэру тфӏэкӏуауэ щытщ, аргуэру тфӏэкӏуауэ щытщ. Алыхьым жиӏэмэ, дытепсэлъыхьын, иншаллахь, дыпсэумэ, адрей ди уэршэрхэм и деж, адрей ди уазхэм и деж. Мис мыбдежым Алыхьым сыкъещӏэри ныщхьэбэ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ жысӏэурэ сытепсэлъыхьыну сыхуейуэ псалъащхьэу щэщӏрэ тӏурэ згъэхьэзырауэ щытщ. Арщхьэкӏэрэ тӏу къудейра дызытепсэлъыхьыфар, тӏу къудейра дызытепсэлъыхьыфари, Тхьэм жиӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам гъащӏэрэ ӏэмалрэ къыдиту щыту щытмэ, дяпэкӏэ ди уэршэрхэм адрейхэм щыщи хэдгъэщӏурэ хэдгъэщӏурэ апхуэдурэ дыкӏуэн Тхьэм жиӏэмэ. Мыпхуэдэу дыщызэхуэзэм и деж ӏуэхур ебгъэлеинури ари тэмэмкъым. Цӏыхум я Аллахь моуэ зэ щигъэтарэт, ирикъуарэт жебгъэӏэныр. Ари тэмэмкъым, ари дурыскъым. Ари къыдгуроӏуэ, арщхьэкӏэрэ сыт адыгэм аргуэру зэ жытӏэнщи зы псалъэжь диӏэ, бэгу зиӏэр дэхъуалъэщи, гукъеуэ зиӏэр псалъалъэщ жиӏэр. Аращи, гукъеуэр ди куэд мыгъуэщи, ара пэжыр жытӏэнщи. Ауэ Тхьэуэ закъуэм мыхъумыщӏагъэу тхэлърикӏ, диӏэрикӏ, дызыхуэкӏуэнурикӏ фӏы и лъэныкъуэкӏэрэ тхуихъуэжыну долъэӏу Аллаху Тэхьэлам. Дугьэр дугьэм, нтӏэ, гьибадэтхэм и купщӏэщ, жиӏащи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи вассалам. Лъэӏуращ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм. Ди щӏыбыр хуэдывмыгъазэ зэикӏ. Сыт щыгъуи ди гупэр хуэгъэзауэ Аллаху Тэхьэлам дей дыщывгъэт. Сыт щыгъуи, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ныщхьэбэрей ди уэршэрым мыбдежым кӏэ естыну сыщыхуейщ, си къуэш лъапӏэхэ. Алыхьым жиӏэмэ, тӏэкӏуи сежьэну апхуэдэ муради сиӏэщи, сыныволъэӏу, фи хъуэхъухэм, фи дугьэхэми сыхэвмыныну. Дыпсэум, Алыхьым жиӏэмэ, зы мазэ нэужь дызыхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам солъэӏур икӏи мыбдежым къыдэдэӏуаи, дызыхэзыхи, адэкӏэ дызыхэзыхынухэми, дызыхэзымыххэмикӏ е лъэпкъ ӏуэхукӏэрэ, е дин ӏуэхукӏэрэ, е цӏыху ӏуэхукӏэрэ зыгуэрым и жыӏэкӏэу къызбгъэдыхьэ дэтхэнэ зымикӏ, дэтхэнэ зымикӏ Аллаху Тэхьэлам фӏы къыфхуищӏэну солъэӏур. Гукъеуэ зимыӏэ зыри дыщыӏэкъыми, ди гукъеуэхэр тщхьэщихыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏу. Хэт сыт хуэдэ гукъеуэ иӏэми. Хэт сыт хуэдэ гукъеуэ иӏэми езым нэхъыфӏыжу ещӏэрикӏ, я Аллахьу зи закъуэ, е ди Тхьэу ди Тхьэшхуэ, сынолъэӏур, дэтхэнэ зымикӏ диӏэ гукъеуэхэр тщхьэщыпхыну. Нтӏанэ, куэдым уз диӏэу щыӏэ, пэжэ, уз, узым иубыдауэ, узым къыщыщтауэ. Уеблэмэ ар зы нигьмэтщ къапщтэу щытмэ, ауэ икӏи щӏагъуэкъым. Нтӏэ, узыр зымыгъэунэхуам ищӏэнкъым. Уз къина зиӏэхэр щыӏэщи, ар нэхъ хьэдэгъуэдахэ, ар гузэвэгъуэщ. Нтӏэ, езыми и псэ мыгъуэ иужэгъуауэ, къыкӏэлъыплъами къехьэлъэкӏыу, уз дапщэ, сымаджэ дапщэ щыӏэщ. Аллаху Тэхьэлам абыхэм щхьэи солъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ, фӏы къахуэпщӏэну, я узхэр ящхьэщыпхыну, я гукъеуэхэр ящхьэщыпхыну солъэӏу. Абы къыщинэмыщӏа, щӏыхуэ зиӏэ, щӏыхуэ зытелъхэри щыӏэщ. Нтӏэ, хэтым ӏэмал иӏэу имыпшыныжу, хэтым ӏэмал имыӏэу хуэмыпшыныжу, ӏэмал иӏэу зыпшыныжыну хуэмейхэм Аллаху Тэхьэлам солъэӏурикӏ. Я щӏыхуэхэр япшыныжыну, я гум кърилъхьэну, зыхуапшыныжхэми къахуэпшыныжыну. Апхуэдэ къару зимыӏэхэмикӏ. япшыныжыну къару къаритыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏур, сыт щхьэ жыпӏэмэ, мылъкуми псомикӏи тепщэр Аллаху Тэхьэларащ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи адэ-анэхэмкӏэрэ, псоми хуэмыдэу фи бынхэмкӏэрэ, ди адэшхуэ, ди анэшхуэхэмкӏэрэ, ахэр къэзылъхужахэмкӏэрэ, ди щхьэгъусэхэм, ди шыпхъухэм, ди къуэшхэм, абыхэм я бынхэм, я быным я быныжхэм, я щхьэгъусэхэм, я ӏыхьлыхэм, я благъэхэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ди бзэр зынэсу ди акъылым къищтэ, тхужыӏэ тхужымыӏэ дэтхэнэ зымикӏ, дэтхэнэ зымикӏ. Дунейм тетхэм иман, ислъам, ихьсан, дахагъэ, къабзагъэ, узыншагъэ, мамырагъэ, гуапагъэ, лӏыгъэ, щабагъэ, муслъымэнагъэ, къабзагъэ, напэ нэмыс Аллаху Тэхьэлам къыдитыну солъэӏу. Ди дунейм ехыжахэмикӏ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм и гущӏэгъу щэджащэр къалъигъэӏэсыну, ахърэт нэху къаритыну, зыгуэркӏэ гуэныхь яӏэу дунейм ехыжауэ щыту щытмикӏ, я гуэныхьыр Аллаху Тэхьэлам къахуигъэгъуну солъэӏу. Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Фӏы Тхьэм къыфхуищӏикӏ, фӏыкӏэ зыхуэзэн Алыхьым дищӏхэ. Мис, мыпхуэдэу мы ӏэмалыр къыдэзыт дэхэмикӏ, нтӏэ, нарт жытӏэнщи, иджыри зэ ди уэршэрым и кӏэм упсэу си къуэш жытӏэн, Алыхьыр арэзы къыпхуэхъу жытӏэн, фӏы Тхьэм къыпхуищӏэ жытӏэн, мамыр Алыхьым фищӏхэ жытӏэн, Тхьэ лъапӏэм къезэгъ и лъэныкъуэкӏэрэ фи мурад дахэхэр, фи мурадыфӏхэр къыфхузэпищэну Аллаху Тэхьэлам фищӏыну фэри дыныволъэӏур, фэри дынывохъуэхъури, Алыхьыр арэзы къыфхухъухэ, Аллаху Тэхьэлам жэщыфӏ къывитхэ, сэлам гуапэ фызоххэ, узыншэу фыщытхэ.